Oye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho murigeria karibu sana semesa ya maiya kurwa Ensoko chinsa isato hase ritukeriga nigora ase chinga kinche nkoro kwa Clinton Ondigi, Kelvin Mogoi na boigo Barnabas Sondari na Felistas Kabendi kuru studio ya kabere na butoko chia kubwatira na chinga kiche karansoike obe na into kurbono goika omwerio. Karibu sana mwanchumo rigeria wana senchera ya beno butkobwa rotogo chakano robotiro kobwatia asensemo yobasombi tukoria rero nigo omurikito Enoch Gichana anyara kobaka koretaro ya bena asensemo ya Keumbu Riondonga Boruma ibeno goika asensemeria ya nyantura go kurigeria obasombi no bagachi wechiparo bagandata asensemeyo abamenye abo nigo bono ba gutumeka epare yo barua ebirengere byabo kubwatekana no korosigwa wepare ya rokandre korobya obasombi bwabo. Omwancho murigeria w'Ensoko TV asensemo yobosombi lero nigo naika asepara ekorwa chinsemo chia Keumbu yaita chinsemo chia Riondonga yagenda chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Nyanturago anene mano omwancho murigeria epare yiga nige gotumeka asobosombi kwa matoke obosombi bwe miesi na boigo bosombi bwe chia avocado koru chinsemo chia Nyanturago chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Ibeno abamenyi benseme yiga na bali bagutumeka epare yiga nigo bali no kwegena nga epare yiga bwango yiga nitikobe kwerami erinde rikorobya obosombi ase chinseme chiga ase ritukuria rero nigo twumiranire n'abamenyi benseme yiga nabo igo abo bagutumeka epare yiga nabo igo mbanyara ko babagusanga amonege taseni Ensoko TV na banyara ko babakurwa ebirengere byabo kubwatikana epare yiga iyibono egenderete korosigwa oisa kuri rio mwancho murigeria epare yiga bono yiga nigo yari miru yabekirwo morom nabo igo negenderete korosigwa amakarabati abamenyi benseme yiga mbachikunyara ko babakonyora obosombi obuya kubwatikana n'epare yiga gekoera lero no turayiga tubegete kambi erinde lyo komurekanga na kiebinto bigenderete ase enseme yiga abayiga negati yabamenyi benseme yiga abuo twanyara ko batukumerana na barabwo boigo nigo bale abatumeki bepare yiga mbasanga n'Ensoko TV nebiga nebirengere byabo barwa ase enseme yiga asamareta Fred Nyandie Kamosima aso washabiki omuyigo gwabakione korososera nyari bari masaba lakini omwarimu w'esukuru ekoro Star Academy menyete asato nje na bango tebanga ndiyamono sana sasa hiyo project yebare yiga abo totaete nyari ko bagekorosi bugwanke irinde nyari ko bakego konya asensemo yo bosombi number 1 esukuru asengo so mine esukuru chinde chitwetane niga ebare nerego konya so bosomba abana kuchinga chiao chinsemo mbali mbali yabarete esukuru ende bakuba yabaina nikia number 2 como choke ubuno mucho manyekanite mono asamangana ye biasara no bore mibwa matoke nemesi igekere pare yera tokene ngayaka chironyare ko bage koera nenyare ko bakego konya na uchumi yense yito ne county yito ya Kisii nenyare ko ba kego kina omoero gweri tuko wetera se pare yiga abo bosombi boko babia pena diorangi kuru tinaro debya pare yito ya Riondonga ya Rosi andi tigebe kweramu abantu baito bakonyeke asogo sombe mesi na matoke balete chiro bago chandike transport mono mwesi miwa sairi chanda tokweno limbia mono asiga singia wakolire yamona sana nyasago se ingo reporteria Ensoko TV korwa sensemo ya Riondonga imeyebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto
onyambane. Toskabusio mwancho morigereria abamenyi kurwase sub location ya Mwabo eward ya tendere bunge abo machoge chache county ya Kisii niko bayesokire na koro kyo gutaisanika kwabo kubwatekana no kwewa omukonyi b'omugambi omuya oyo hotari bwenseme yo niko bono baye murunganeirie obochori bwaye na goteba buna obugambi bwasayo niko bono burache koba obokongu asere kugamba kubwatekana no gutamanya location yo amona makongu abamenyi abo bagwetera amaleta ngoro ku Dennis oyo bokemu ngamatiria igongoro ase sublocation ya Mwobo ekere egento kerengeta abantu ba Mwobo sublocation gitigale ko bekia Mwobo sublocation ne kerengeta abantu bakenama gitigale ko bekia bakenama lakini te konyalekana nadate koro kibijangia ekerenge omonto orure sublocation engao acha kora sublocation engao eyine gente kebege ko kinga abantu be sublocation igo mbayo sublocation ya kera ya Mwobo ne bwata abantu basomete buya ne bwata abantu ba apply te gasi nande batakire kwego nande baragambe buya sublocation twagwenya enkorara mekauna omonto orure sublocation yo mugambi okeragia ojire ko gamba nanda se Mwobo sublocation na sabire serikali ya bono buya erige biya ko gero omonto akurure sublocation ngacho ko ambe sublocation ngao twasabire abantu ba Mwobo bonsi no twararamekira sengencho omo mwana yoruse tukumu kena magacha kwa Mwobo aina makosa manene sana korona wanyonge awana haki konyarekana banyara ko bakora kibako igona into twakane kabisa erenu okugamba agambe sobo bali bengo korobo chunguzi banyara ko bakoira ne ground elinde batokonya asengenje ibinde byene ko bigokorekana mbiri bya boronge ikyo mwari ngo boliga arange omumuroye gatoko tebanga nero rachiko bagagotora tamaiti mbandu kyago chikora asengenjo aromumenyi nabagambi baito mochibu no musabujibu ekero mugwancherana mwabeke seingo omonto oyo nare riche pokugamba Mwobo sublocation haira makosa manene liraba esokoro yae no omonto yatakire koenda ayegwekero sabire eserikali yeito gwetera tisi atobwatisi amangana aya aira nase Mwobo omwana kuri Mwobo acho ruyo uranyari kwambira abantu Mwobo maito bakongbu abo igabu nabamenyi ba Mwobo sublocation etogokana kabisa egekorokeri twarorire na yani tokounere na bana tutaiboreti ose na bana tutasometi igentekia gatogecha timono tiga omonye norio aturi ruberia gambe sobo saba abantu baito baba chief DC kogenda protocol administration mwirani ekerogo kia Mwobo sublocation abantu ba Mwobo begambire onyete kunyalekana boigo ntu etakogenda koti paka tonyo toskabusio mwancho morigeria soroboti ronde nigo no emeberio yogo chengera rituko rio kweno no kwebiegwa asaborokiwa beskuru ya Nyakongo egotoka sense mo ibonge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira one kiwari tukoria rero asegati yabari baikira nabanyare ko babako basegeta aporiko kwegenderia nechiseme cyabo muri kito Sophie Oigara namange omuyiga bwoko bayi bari tebuya ase amatemo manene yekerasi ge 12 nigo korekana ase skuru ya bamura ya Nyakongo ibyo gotoka imeye ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. This is one of the most important events in our school calendar because it provides us with an opportunity to celebrate excellence, recognize hard work, appreciate sacrifice, and renew our commitment. Moyego yonigo oikiranwa amona abaibori abana abarai bebirengo ao egati yabo omMCA we wari ya Gesima Kennedy Nyameino amono yokorigia ekerogo kyo baseneta bwa Nyamira Tony Muturi. Okwana Tony nigo amochia abarai anene mono bare bakorwa ase county ya Nyamira ase ogotaikirana omoyiga ongabuno yoyiga bogosira tisemi akwerera amaunchuroria arachie gokora ase county eyo iri kwenekia amagenderero etwikana intu unabarai osemia bana ngabakorire merememia osemia abalimu ngabagenderere okoraiga keroro chinge skuli to ya Nyakongo ere tanga ine ase nseme to ya Nyamira handi kabaya gatatu ase region to ya Nyanza itali mangana make
ikine gente kenene tugwentu twensi una barai kuchengera Kennedy Nyameino uyura mu MCA we wodi ya Gisima nereta tigiri magegani gesokia na kobokera amachigo amaya na koria egira yo guchia kobarimira Egisima bunentere yemo yo kubasira. We want to sink a borehole in this school. They are here monitoring where we can put water. Wakitoka hapa tutaenda huko Nyawiyaju 2 boreholes tumepata through the national government ambao zitakuja kwa hii ward. Dr. Emily Ogechi uyure omorokia ase University ya Kisii nigo esokia na kogokera amachigu amaya ya boroki w'abanyakongo asokoira abana bonsi emyeyemo 94 ase university. We celebrate achievement. You've had the results. We have almost 90 A- and above. That is achievement. We registered 525 and we are taking 524. Again, from where I sit, I would call that 100%. Egento kiaretire okogokera obuya bw'ekisemi asarwe segeto gochia sabana bande okora omokia gutwara amaskani ne chimbuchingia bintu birachie gosegeta okora buya asitisemi. Students chose hard work. There is a teacher who guided patiently and a parent who made sacrifices. And above all, a God who gives the strength. Ngoripoteria igetesinekeiga giensoko kureiga ase skuru ya Nyakongo ewodi ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira ntenkoro kwa Sophie Oigara. Tukusikabasio mwancho morigereria aborokia banene bechi skuru ime ye sub county ya Kitutu Central niko bono ba baseni go bairanirigwe mbuya mona haso kubwatira nokuya na kwanekia bunango tanga bari ebikore byo gusamba wechi skuru ka kwana niko mokonyo bo county commissioner wa Kitutu Central somo igabu kubwatoke biegwa ime ye skuru ya Kiagetumaini haidure okobori gocha saba ibori gutwara chinga kichiabene na abana babo eri ko basegeta gukora omukia na gwetanga kurwase bikore byo busaria muri Kito Frida Kirubo na mangi. Bunenjere yemo yo gusegeta aboroki wa gukora umukia na gukinia ebirengo by'ikisemi nigo aboroki wa bale bakoletibya asamatemwa amanene a KCSE omwako eta babwatokirwa ebyegwa asensemo ya Kiagetumaini okwana omo director Joseph Kiage niga basegeta gukora umukia elyo gwekonya amatuko abosyo asagokera okubwatira nokuya. Our concern and major concern is about raising the education standards. Is asking about the future of these young people. What would they be in the future? Where would they be? And we know that in a high school phase or in a school phase, it's a short time that they need to transit. We ask and inspire them to work in a way that they can win the prize. We thank the parents who supported them. We thank the education officers who always come here to support them. We thank their cooperation and we want to appreciate that they have remained disciplined. Asensemo yaye omo deputy county commissioner o Kitutu Central nigo aboli abaiboli kumulikira abuna abana babo bagokoria asensemo y'ekisemi na koira chingaki gokwana na abana babo. Waangalie performance yao walipokuwa shuleni ilikuwa namna gani. They should do some guidance and counseling. They should listen to their children and the children should also be open to their parents so that the parents can get mali kuna shida wasaidiane. Most of our parents currently wamepotelea kwa kutafuta pesa, kutafuta jinsi ya maisha, lakini for this holiday let them spare some time with their children. Chinga kechio boigo nigo abaibuli baboligwa kurigereria ekero abana babo bagotumika chisimi na boigo kubatanga kurwa ase obotumiki bwa mariogo yogotindia. They should be watchful when they are using their phones. Wahakikishe kuwa watoto wao wana watch movies za aina gani. So parents wa advise watoto wao pia
hata kama watakula chakula mahali, watakunywa soda mahali, wahakikishe ni ile ambayo iko sawa. Asensemo yaye Jared Mbeche nigo airaniria mbia gucha ase aborokia abanene b'ekisukuru ime sub county ya Kitutu Central asoko bwaterana okuya na kwenekia ugotasambwa w'ekisukuru chinga kyeche bikolewu nebyo byenekigwa. I'd like to thank the heads of institutions and the security apparatus that we did not experience any banning of our schools as a sub-county, and for maintaining very high levels of discipline and the support that we've got from the parents in as far as academic progress is concerned. Boigo nigo baenekia okubwaterana okuya na gutinya oburendi elio kwenekia buna etamu ya kabere yabere gekoera buya. Directors, both education and the ministry and TSC, we want to thank you because of the guidance that you gave our runners and our teachers. Madam DCC, thank you for security apparatus that you put in place, which made our sub-county to be very successful in term 2. Kerubo Frida, Ensoko TV. Tukosikabusio mwancho morigeria ni gaboroki wa beskuri oboroso yebinyinyi egotoke wodi gitago borabu ebonge ya South Mugirange County ya Kisii abana banyaruka na poiga abana bamuraba abere bagosanga nyumba yake barama minjaniri chiko niko bono kya mwireto yokoriye kerogo kebo jumba sense mo ebonge yo Dennis Makori umanyika ende buna Sonko ochake umuroberi hoko bagakira abana banyaruka enyumba iyo yake bara iyo batigera bamura eyende asense mo yende niko Sonko aikirania eira yaye yokwena na chi computer ikomi guchia se school ya secondary ya Maro erinde enyare ko bakegosira na gukinya ebirengo bya masomo kago kwana chinga kecho boigo niko Sonko arireira yogoche gotara na Dr. Fred Matiang'i wetera sekia magia Jubilee boigo nigagi keire ebikore byabere bikwane kiwasa matukabwango gase bunge yo hasa ene kiribuna abana siasa baone chisera cyabo no botoereru muri kitopetwel machini na mange Unenchiremo yo gukinya birango bya Kisemi aciskuru awe meyabunge ya South Mugirango nigolisukirerero yoreneganga yo kuriekero kebo chumba sebunge yo Dennis Makori Songo aisokire na kwena no gosira go chi computer ocha skuru ya secondary ya Maro esinde yo gotoka imebunge yo osangana bari kimaiga yo kwena na chi computer cyo nigosunganya kabaga goteba nigabegetemero bya masomo bosyo ereko igendria amasomo yabana na kira rero ase skuru yeto yesinde na promise chi computer na baletere chi computer ikomi kiagere lab yawe wate computer lab lakini mbabuga ati computers so rero na baletere linda abana banyara gosoma computer studies mana maitense ya rero yere computer kerege enton computer so na kinaro chingati abana bato baletere chi computer basome elinde babe compliant in the 21st century. Echinga kichuboigo niganya kabaga gosira eskuru yoborosi yebinyinyi asoko chikobaga chire nyumba yake barahi ya chandre bana aseskuru yasekegetambe. Echikuru cheto nechi chinyinge chibwateme chando actually chinsa chiamambe twarenge binyinyi primary school asa abana abaiseke na abamura bagose icho twagenda kwagacha kolonche echo ya baiseke elinda abamura na baiseke batumie chicho chingao so chi school cheto nchibwati chi challenge and we are up to the challenge. We want to come in elinda tokonya abantu baitu okwanekere kiboigo niganya kabaga kugikere siasa chechibura boruchi gani kwenekwa sibungi ya South Mugirango na kwa nyobo twerwe gati abana siasa tutagete Mugirango yaita twarora mangana guni simwagocha na moisonde on Friday twarenge gocha kona gokora umuchango tukanyoro usoro bekire chiguni chiae chigo samba chitail chigo tabana tatagete tokora umuchango hiyo lakini tukatabanko enda tole nevertheless but nyasaye muna kali nyasaye bamuraho bagachaka guitana boka bakubona chibesa so babere nyagitari bare omugabitiro muyoko boko so bagaitana boka baka by the time togo ikororo tukanyora baitanire tugakora umuchango itubuya tugakora igoto gotebana amangana gunism asire Mugirango tobe politically tolerant to tolerate each other
munanche nanya kuiro sole kiale karago chapaka no lembuone ocha gokora campaign yo nasa mangana siasa nigo songo nyakabaga kurira yo chugoendera komosira moske Dr. Fred Matiang'i siganga yo kurikero kibura bwense asabori abantu bono kwene kingango mosira bari kurwa sorongo rwagusi igonde magega ya Fred Okengo Matiang'i ago sensa bo Matiang'i inkanka bon Matiang'i ko muhatoro wo president Matiang'i nere a Jubilee candidate, presidential candidate ya ito. Mainche na ongo tara na Fred Okengo Matiang'i na orene kerege chunikia mucherere riso ninche nkomurusi. Balenga bawe tanga kanyago tara na Matiang'i yoito ga kimorusi ga chunia kariya chiri. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga maro esinde bunge ya South Mogrange County ya Kisii Chepethuel Machin. Tukosakabusio mwancho murigaria mokonyi bumugambi bwe location ya Nyabisia ward ya Masige West bunge ya Bobasi County ya Kisii Douglas Momanyi Muranga niko bono atebire buna niko barache gutinga oborende chinsemecho chinga kechiga aborkuwa bachirenka asomutumuko mutambe bwerusa Muranga niko boigaruro kobori gochasa baibori kwene kyankuroto tabari chimbo cha abana babo ekero barenka asomutumuko oyiga obo mutambo likito Apolinari Sakama na mange Kagukwanirengana y'oburendi ni ngomokonyi bw'umugambi bwe sublocation ya Nyabisia Douglas Momanyi Muranga atebire bunani gobarachi gutinya oburendi chinsamecho anene chinga kechiga aboroke obachakire gocha chinka asomutimokobo chinga kechiga bona gisukuru cia bungiru abana na bange bare isiko bono nare koira chinga kechiga mba inyoringa bono tigatobwaterane mono esengencho munancho mu assistant chief na abekire timu ya ne muna bono community policing inyebegeteredi abaskari baito we have been communicating na barabuo bare mosariga iga tobwaterane bo tukona mugaso to make sure nga security nero esengencho abantu baito ngokora bare biashara mbali anabakanyara baireru kidogo lakini rekara security yero bya abakanyara nga abantu abayikire nyomba bare safe Muranga nigeirire chinga kecho kuburi abayiboliko bamaiso kurigereria chimbo cy'abana babo ekara ky'umutimoko oyoiga abana baito na barabwo tigamba tabinga nto muna abayiboli nto batikabanya ko basoese chinsemo chiria chye binyugwa na abande banya gwaka jikadi igonga ekaraombegete security ya na imara onde bwensio ora chigo etani muna twakwanire igo tutakabiriana naye hapa na pale otuko na mugaso abana funsi egasi abana gosoma tinta etikora abana funsi baganya koroitaga abana funsi baenda bakora assignment abande bakonya abayiboli babo egasi esamatukaya tigale tamake abana siasa na barabonigo babuligwe gokiania siasa se kanisa na kubeko botwereru chinga kichonsi abantu baito muna togendera taiga tobeko botwereru mo especially muna abanyasiasa esengejo chikambi cheito chiachakire aba SDM babwata chikambi motienyo muna torego motienyo yonane ale gosaba rende katogo choini abakristo bande esogo sasima osoko mugendera gokwana lingana lya Nyasaye tigatoa ende kanisa esogo gokwana lingana lya Nyasaye lakini rende siasa te gochese jikanisa esengenjo siasa eye ona kero muntu nara asale nabwato bosibori bwo kobere sale lakini akaroto kanyarete kanisa bone toja tuasali igo inyabisiga iguru no tarao abanyasiasa bache banyago koruterana chacha samaneno ande basalia amangana aregoja gokwanwa akonya abantu esengenja abantu baito mbatakere bamanya Nyasaye ege kurege tindi nigo kiaruye guchiase abo bagutumeka amaru atancheirie nabo igamariogo yogotindia uchakara bono iga esukuru ne yugo siekwa umuntu gora abo guchugutura njera nakati wakira abandirio gya sebinyoro bale badaje kwae ikiaera abantu batakira banya birengeri bikanyeku batimoke egere nande bamenya kuboka mambi bya abantu baro chiplesa nyomba batakite manerio igorende ntobe tukubwaterana ne timu ya ne mono utukona mugasobuna nabatebya twakikisenga oborebi madawa ya kurebi muna wana chinyasore abantu baganya koroita
botuko chinsa chietaniri ko ripoteri getaseni Giensoko TV kurwa segodi ya Masige West bunge ya Bubasi kaunti ya Kisii ncheri ya Tanapo Rinaris kama tukoska kusio mwanchu morigereria abaremi bekemeri yechae abo bakoire chae abo se factory ya Gianchore inse zone 10 account Nyamira niko bamuchiria banasiasa abo barigire gwesona nene kemeri yechae bagukwana sege karokyo gosemani igoro yokuburugera echae nakwana kyan komenta barengere yabo nigabaremi abo batebire nyore ingusana kego chigosona na roro ya gisiasa nigera chekone kyengeri kemeri yechae koirana nse niko babudire omorembe oenekigwe nabo igo erindo bonye bwechae bochikwane kiwase ezone yo he komia sencherengia Murikito Steven Nyariki na Mange ase gikaro ky'abaremi bechae abo bachichase factory ya Gianchore inse son 10 munenjera yemo yo kwegendera wesemia igoro yo komente ngeri ase kemeri yechae aiga abaremi babekatene ninga erebuya siasa ebekware ne kemeri yechae erio nari ngeri eranyara ko bagekomenta gente getagania okora denga tutokoro kai check weight ni gabo akubekera tiri obeka rigena twakikise ngarigena riri yabere chikiro 10 orushe tutokoro kana test weight omana gochaga gutupimire chaye tobuna abaremi igorenda abaremi baitonto isanegete intwe na mangana yechira tiri cheto kurugyanchore kyagara management baguchekera tiri bamana konyomo karane okoraki onyereta stipaying center igento twakurire mono nkeri na siasa atebase kobe kwa soboremi bwaito batige togenderera oboremi bwaito buna bono twarode chaye teko ni bubuyaiga na ende tokoto na tarachia chibe singi yo mwaka oyo batige ebyasare byaito togenderera etoko mubodi asichira tiri chiri aletire chira tiri tigato abakarani ato echipurinta alafu na ndoto maniko manyana ndato asito kuchikoni chaye ito ega kugere factory yaye ntuntunye manyeti ega kugere yeito ya Gianchore ntunye manyeti na nene bwato mupangirio no murobirio romeya ina bako nyorango mutinaro bwate kerenge likirikia lakini njira kereta kirorekane bubi because titatiri kurumanga ndo bwate mechando lakini ega ba atorete ya yechi nyango bimujirira nango bikatolere ya 10 kilos twajaga konerani igontora arora mechando menene mone igo abanga tebanga njana kugiteru Joseph nabaka mbugu mbenero lakini eja yetena genderete wiya is interfering actually should be stopped because ematekera okwenda sai group y'abantu ikutwara masikani oboria abantu abute muigwana before you go to the farmers bagukwanekere kyo ni goberere ngokubugekana hasi chinsemo ibere anene mono bari bakwamereria aba director na bari abo igo bagosira aba director nigo gwasaririe kemeri yechae na igo gosabanganere buya chinsemo chonsi ibere chichi chamo hirio gokora obore mikobomo ese kogenderera iga ikiagera nobokonyora muntu ndi nagechete nonu mukarani insachinda aretera tirierio nyore ne ratirieri yaye nigebwata makose pimo nyore yabeire tabauti osine kira yemo nobora nyore nonu mukarani gose yakobetu muyi ase tundu bari gonto gochigotaka bintu kabirebyo etotagete omorembo ori orororo agendera ko basi tundu bari cheto toendera gopimia chae kawaida na nda baremi baito banyore kibese ni ekireki abaremi bereire na goteba ngamba kagereto mwaka oyigamba chikonyore ni benkia nyore bagochikobwatia SM yuba ewa ritukoria rero yeta only James Mugare bocheche TN 32 157 balala goteba ngamba mukutano rero rorekane ko mukutano gwengencho asengencho barenta gichiamare kurase factory chichito chonsi chesoni yega 10 bato kwanire buya nande bwa mono muneri tangene kujibesa buya ototebiri nge emechano nabera abekati ya management onye ba kulira jibesa buya nabo tokonya jibesa chinke ototebi nge ja tokotorani eri ngiye ko ne tokonya jibesa chinke gotwa go kigumono nga twatebi ngaba direct jito ba pull up ndwira na sibe jitu arengi chintanga ni chama gatwali mwakori atwa ichana paka bono lakini nago kiri nande nga kurwase ari sibe chaite kuri Mombasa chaite yorobo ne kabra konya abantu bagoteba bato tengune kuminyoka kana ndi achire igondo bwatoko semberinga umwaka uyo iga ntonyoriga sarigia echingati echingwana chiabaremi abakoira echae ase factory ya mega yane ya Gianchore abanyarako bakubwato kebirengereri byabo kurwa ase factory ya Gianchore yurense ya son 10 ase county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde no Murikito Steven Nyariki Embonde tuguska bosio mwanchu murigari ya soroboti ronde ekiombe kia NCIC nigo bono Kenya ariko bakegwesokia na koene kia utagoko kwa base chinkwana chigatia barai
abo babeire bakwenekia libere bosio bochorio bonene mwaka bw'ichiri bubere 2025 nigo boigo barure okoboria gochiase abasae kwenekia mbali gotumekwa bobe unenchiremo yo kwenekia ngwetanga bari kurwase chinkwana chugosegeta obugesaku nigo baringe kuyakwana iga kurwase chabisi chekyombekyo aiga somucho Nairobi muri Linet Nyambane na Mange. Anyone, recruit your voice, recruit your keyboard or your energy into the work of division. Your future as a young person depends on the peace you choose to build today. Ukuo nukuboria kurwa ase ekiombe kia National Cohesion and Integration Commission ase baruru kuboria gochia ase aba Kenya na boigo abarai bage siasa ukenonora amangana bagukwana nario ogutatananeka gutabe asense. Guard your tongue and guard your timeline. Report hate speech when you encounter it. Refuse to share it. Refuse to amplify it. And refuse to let it define how you see your fellow Kenyan. To fellow faith leaders across the mosques, the churches, the temples, and the shrines, let us continue to speak with one voice so that the pulpit and the minbar remain places of healing, not platforms for political divisions. Chinga kiechicho batebire abanasiasa ekero bakogenda ase chikanisa nigo babwenerete kubeka omorembe na tarikoreta chiburaburu ase batebire babwenerete kubwatia emeroberi ye kanisa chinga kibare ase nsemeyo. We have guidelines and these guidelines are supposed to be followed because when they come as worshippers, we expect them to just worship. But you see, these leaders, when you give them the mic, sometimes they go overboard. And they go overboard to insult one another with all the disregard to the places of worship, the sanctuaries. And of late we have seen they are accompanied by their goons, whom they have hired. Some are on payrolls, others are following them for handouts. And that's the reason why we have said that on the way to the 2027 general elections, we are going to continue to tighten these guidelines and procedures so that these politicians, when they come to our places of worship, whether it is a temple or a mosque or a church, they don't come with their agenda. They come with the only agenda to worship God and to participate in the worship as already scheduled. Ekiombekyo nigo bono giatebire nonya ebinambiro byabeire ase chinga kichintambe obutuki nigo bogenderete ase bono baruro kuboria gochia ase abakenya kubeka chiriboti chiri chogosegeta obugesaku ase ekiombekyo. We have the capacity. Once we have collaborated with the Communication Authority of Kenya, who are charged with the responsibility, for example, of transcribing any speech, any rhetoric in vernacular, in whichever language, and we realize it meets the threshold for prosecution, that's when we begin to act. So it's joint collaboration in the sense that we have in-house investigators, all right? But at the same time, we depend heavily on complaints from the public. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Asoroboti ururu ayo murikito Linet Nyambane mwanchu murigeria no tuika omwerio asemesema yakurwa Ensoko chinse isoto subut kubwarero biyamana sogo sangana intwe nabwo biyamana sabari kibaito bamangana bonsi baya sangiria iga senchirengia asere bagaria Felistas Kabendi, Kelvin Mogoi nabwo Barnabas Sondari abane kechibichana marugingo chara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ndigi twarobot ko biyana bwo gendra kwegokya nimero bya gendra tasembeo Ensoko TV nyasaye kawancha tomerana ritkoria ankyo ritkoria Jumatano asetura chie kosanga ensemo yeringana riekemoya.